Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Seh paksana kita ndengkehken kerna Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga sidengkehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna banci radu ras ndengkehken kerna KataNdu. Ate kami ersikap-sikap i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. Kesah Si Badia, si tetap ngkuasai pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngaloken kerna KataNdu, ngasup kami ngantusisa, bage pe ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan PJJ-nta guna Minggu tanggal 20 seh 26 Agustus 2023 enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 8 ayat 26 seh ayat 40. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Pilipus ras Menteri Etiopia. Sekalak malekat Tuhan ngerana man Pilipus nina, "Ersikap janah laweslah kam ku selatan, ku dalan si i Jerusalem nari ku Gasa. Dalan enda melungun." E maka ersikap Pilipus, jenari berkat ia. Paksa e, lit sekalak Etiopia mentas arah dalan e, mulihna ersembah i Jerusalem nari. Ia kepala bendahara Kandake, ratu Etiopia. Guna si e ia enggo ikebiriken. Ia mulih tare geretana. Asum ia i datas geretana alu sora megang iogena kitap Nabi Jesaya. Nina Kesah Si Badia man Pilipus, "To, deheri kereta e." Iayaki Pilipus kereta e, janah ibegina menteri e ngoge kitap Jesaya. E maka nungkun Pilipus man bana, "Iangkandu nge kai si iogendu e?" Erjabap menteri e, "I ja ka nge banci kuangka, adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Jenari ipindoken menteri e gelah Pilipus nangkih ku geretana, dingen kundul i datas ras ia. Bagin Pustaka Si Badia si iogena e me, ia bali ras biri-biri si ibaba guna igeleh. Ia bali ras anak biri-biri si la ngelawan asup igunting buluna, kai pe la ibelaskenna. Ia ihina, janah la lit keadilen ibahan man bana. Ise pe la ngasup nuriken kerna kesusurenna, sebab geluhna enggo ibuat i bas doni enda nari. Kenca bage nina menteri e man Pilipus, "Kusungkun kam, kerna ise si ikataken nabi enda, kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" E maka ibenaken Pilipus ngerana erpalasken kata e. Iturikenna man menteri e Berita Si Mehuli kerna Yesus. Asum ia ras nerusken perdalanenna, seh ia ku sada ingan si lit i je lau. E maka nina menteri e man Pilipus, "Nehenlah, enda kap lau. Ma banci kin aku iperidiken?" Nina Pilipus man bana, "Kam banci iperidiken, adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Yesus Kristus." Ngaloi menteri e, "Aku tek maka Yesus Kristus Anak Dibata kap." E maka isuruh menteri kusirna pengadi kereta e. Jenari duana ia, si Pilipus ras menteri e, nusur ku lau. I je me ia iperidiken Pilipus. Kenca ia ndarat i bas lau nari, rempet Pilipus ibabaken Kesah Tuhan. Menteri e lanai ngidah Pilipus, tapi iteruskenna perdalanenna alu meriah ukur. Pilipus enggo seh i Asdod, isiarina kerina kuta-kuta, janah iberitakenna Berita Si Mehuli ngayak seh ia i Kaisarea. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta, si jadi tema man banta i bas minggu enda, nerangken Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Adi ateta beluh erlangi, la banci lang kita arus erlajar erlangi. Memang, adi sioge sada buku kerna uga teknik-teknik erlangi, enda pe mereken man banta sada pemeteh gelah banci kita erlangi alu mehuli. Amin kin pe siikuti carana nggerakken tan, nggerakken nahe, tapi tetap nge kita i tengah-tengah taneh si kerah, ngasa ndigan pe kita labo beluh erlangi. Adi erlangi kita, arus kita bengket ku bas sada kolam ntah pe lau, gelah banci kita erlajar erlangi. Amin bage gia, enggo pe sipelajari, enggo pe bengket kita ku bas sada kolam, enggo sigerak-gerakken tanta, megati lenga bo kari kita beluh. Sebab mungkin perlu kita pengajari kalak si deban. E maka i bas kita ndengkehken Kata Dibata, kalak si erkiniteken pe la kap banci lang perlu kalak si deban ngajarken man bana. I bas bahan renungenta wari si sendah enda, ngerana kerna sekalak Pilipus. Pilipus enda sekalak penginjil besar si ngasup erkhotbah dingen mempertobatkan sebuah kota di Samaria. Ope denga seh ku Etiopia, Pilipus mberitaken Berita Si Meriah i kota Samaria. Lawaten Dibata jadi seh kal luar biasana. Mbue kal mujizat si terjadi, janah nterem penduduk Samaria ngaloken Berita Si Meriah alu dem pengataken bujur man Dibata dingen keriahen ukur erkiteken Berita Si Meriah. Bahkan, kerina keajaipen enda erbahanca mamang ate Simon, ia me kap sekalak mantan penyihir i bas kota e. Janah kerehen Petrus ras Johanes ke Samaria pe erkiteken erbage-bage pasu-pasu Dibata man penduduk Samaria si erbahanca reh lengkapna keriahen ukurna. Tapi paksa si e, kekelengen ni Tuhan, kesuksesan si luar biasa la enda ipebelin-belin Pilipus, tapi ibegikenna Kesah Si Badia arah malekat ngerana man bana guna banci lawes ku Etiopia. Erbage-bage situasi si enggo itadingkenna, nterem kal kalak si banci bertobat dingen ngaloken Yesus, itadingkenna guna nelamatken sada jiwa, e me kap menteri i Etiopia. Paksa si e, alu penuruh malekat Tuhan, Pilipus arus lawes i Jerusalem nari ku Gasa, guna banci ngajari sekalak menteri Etiopia. Ia berkat ku taneh si melungun. Kenca seh ia i Etiopia, mentas arah dalan e mulihna ersembah i Jerusalem sekalak bendahara Kandake. Ia sekalak sida-sida, pembesar ratu negeri Etiopia. Gelah banci erdahin, ia la banci lang arus ikebiriken. Erpalasken Hukum Taurat, adi sioge i bas Ulangen 23 ayat 1, erkiteken kondisina si enggo ikebiriken, sekalak sida-sida enda la banci bengket ku bas Bait Suci. Tapi amin kin pe lit larangen i bas kalak Jahudi nari guna banci ia bengket ku bas Bait Suci, ketedehen ate i bas ia tetap lit. E maka amin pe ndauh Etiopia nari ku Jerusalem, reh ia ndahi Tuhan, amin kin pe terjeng ersembah man Dibata i darat Bait Suci erkiteken kondisina. Si peduaken, sope denga menteri e jumpa ras Pilipus, Kesah Si Badia enggo mempersiapken menteri e guna leben nandai Kitap Suci. Amin kin pe lenga ibegikenna Kata Dibata, tapi paksa si e enggo iogena Kitap Jesaya. Adi siidah, kekelengen ni Tuhan, menteri e ngasup memiliki Kitab Suci sendiri. Ena ngatakenca kinibayaken lit i bas ia. Sebab paksa si e labo nterem kalak si ngasup nukur Kitab Suci si seh kal nge mergana. Erkiteken ketedehen atena man Dibata, e maka muatna mulih pe tetap nge ia ngoge Kitab Suci si lit i bas ia, alu sora si megang. Erkiteken sora enda nge erbahanca Pilipus pe reh nukahna guna mberitaken Berita Si Meriah man bana. Pilipus ndeheri gereta si maba sida-sida ndai. Gereta enda kemungkinen itarik sepasang sapi si erdalan cukup lambat, bali kecepatenna ras kalak si erdalan. Si e erbahanca la mesera akap Pilipus guna megiken sora menteri e ngogeken kitab Jesaya paksa si e. E maka isusul Pilipus me ia, janah iterangkenna me Kata Dibata si iogena ndai. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa si e iberitaken Pilipus me kerna Berita Si Meriah si ioge menteri e i bas Jesaya 53 nari. Ikatakenna me maka kai si iogena enda, enda nggambarken Kristus. Ia me kap hamba si ngenanami kiniseran. Kristus me kap si mereken diriNa guna ihina dingen ngenanami kinisuin. Kesahna ibuat gelah banci nebusi dosa-dosanta manusia. Alu tangkas, Pilipus nuriken maka Berita Si Meriah tuhu-tuhu konsisten guna banci ipeseh man banta manusia. Kai si enggo ilakoken Yesus enggo inubuatken ratusan tahun sebelum Yesus reh ku doni enda jadi manusia. Janah penebusan enda enggo inyataken berabad-abad lamanya. Menteri e megiken kai si iterangken Pilipus, dingen tek ia nandangi Berita Si Meriah e i bas pusuhna. E maka kenca ilewatina sada ingan lau, e maka menteri e ngakuken kinitekenna, janah ia mindo gelah banci ia iperidiken. Kekelengen ni Tuhan, menteri e enggo ngenanami erbage-bage halangan dan penolakan si tuhu-tuhu erbahanca enda enggo terpatri i bas ukurna. Sebab ia ihalangi guna bengket ku bas Bait Suci. Ia ihalangi guna jadi umat Tuhan dengan sempurna. Ia ihalangi guna megiken pembacaan Kitab Suci. Ia ihalangi guna nembah man Tuhan erkiteken keadaanna selaku kalak si ikebiri. E maka, sope denga ia iperidiken, igejapkenna dingen isadarina keadaanna, labo kap ia layak i adep-adepen Tuhan. Kiniteruken ukurna, kiniteruken dirina, nungkun man Pilipus, "Banci nge ntah lang aku iperidiken?" Ayat 36, alu tangkas Pilipus ngatakenca maka syarat gelah banci iperidiken e me kap enggo tek man Kristus. Pilipus alu kata si singkat enda atena ngatakenca maka sada hal si menghalangi sekalak jelma jadi anak Dibata, labo kap masa laluna, labo kap perbahanenna si enggo lepas, tapi pertobatan yang sejati harus lit i bas ia. Subuk mbarenda ikebiri, keadaan berdosa, tercemar, labo kai pe banci ngolangi kita guna iselamatken. Terjeng keganjangen ukur, kesombongan rohani, penolakan untuk beriman, dan pertobatan ngenca erbahanca sekalak jelma banci la iselamatken. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi temata e me kap nerangken Kata Dibata. I bas bahan renungenta tangkas, maka kalak si nerangken Kata Dibata e me kap perlebe kalak si nggit megi Kata Dibata, erlajar kerna Kata Dibata, dingen tutus erdibata, bage pe ngikutken kai si jadi sura-sura Dibata. I bas wari si sendah enda, alu kai si ikataken sekalak menteri Etiopia nari, maka labo ia banci ngangkai kai kin isi Pustaka Si Badia, adi la kin lit kalak si nerangkenca. Enda me pendilo man kita kalak si erkiniteken. Kepeken banci saja nterem perpulungenta si kin lenga tutus atena ngoge kerna Kata Dibata. Lenga ka banci angkana kai si enggo iogena. Banci saja enggo ia tutus, enggo ia rutin ngogeken Kata Dibata, tapi lenga bo tentu iangkaina kerna kai si tertulis i bas Pustaka Si Badia. Banci saja enggo angkana, tapi lenga nterem kita ngasup ndalanken kai si iperentahken Dibata i bas Pustaka Si Badianta. Kekelengen ni Tuhan, melala hal si banci silakoken kita, gelah kita banci memperlengkapi dirinta, memperlengkapi perpulungenta, gelah banci ia ngasup pe ikut nerangken kerna Kata Dibata. Genduari erbage-bage metode kerna pengogen Kata Dibata enggo sitandai. Misalna kelas baca Alkitab, baca gali Alkitab, Langham, EE, ras si debanna, banci sicubaken guna pebagesi Kata Dibata, gelah reh terangna man banta, seh maka kita pe ngasup nuriken man kalak si deban. Sipeduaken, siprogramken ka min kerna pembinaan-pembinaan, bage pe pengisian-pengisian rikutken seminar-seminar man banta, gelah banci reh tambah-tambahna pe pemetehta alu narasumber-narasumber si berkompeten kerna bahan-bahan si enggo isediaken kita. Sipeteluken, i bas pengajaren katekisasi, min tuhu-tuhu enda ilakoken alu mehuli. Subuk pengajar, bage pe katekisan dipersiapkan dengan baik. Gelah tuhu-tuhu min tingkat keseriusenta nandangi pengajaren katekisasi enda tuhu-tuhu mehuli. Ula ngenca terjeng enggo, gelah enggo banci ingawanken guna ku sura-sura si deban. Tapi alu erlajar katekisasi, terang min Kata Dibata enda man katekisan, gelah banci ia pe nteguh i bas kiniteken. Sipeempatken, i bas bingkisen-bingkisen pe bacaan, buku-buku tafsiran, gelah banci reh mejingkatna kita, reh rusurna kita ngoge dingen reh tambah-tambahna pemetehta kerna Kata Dibata. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu Bapa, tangkas katandu ngerana man kami, uga arusna kami selaku kalak si erkiniteken. Pengasup kami Bapa, gelah reh bagesna pengangkan kami, reh ngasupna pe kami nerangken kerna Kata Dibata nandangi teman-teman kami si deban. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar Anak Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.